Махаббат кімді де құлата алады. Саған өмірімді сыйламақшымын. Алланың алдында үйленейік. Бірақ әлемді бағындыра алмайды. Өлсем де екеуіңнің бірге жүрулеріңе жол бермеймін ешқашан. Ар білгеніңді істе. Батыр ұрыста жеңгенмен, түбінде мен жеңем біліп қойғасына. Соғыста жеңілуі мүмкін. Дұшпанды менсінбеуге болмайды, Медин. Опақ жейсің. Арам ақша, адал махаббат. Дүйсенбі мен бейсенбі аралығында. 7-ші арнада.